Fundur settur í bæjarstjórn Mosfellsbæjar miðvikudaginn 19. júní 2024 klukkan 16:35. Þetta 853. fundur bæjarstjórnar og haldinn á bæjarskrifstofum Mosfellsbæjar að Þverholti 2. Forseti vill byrja á því að óska konum sérstaklega til hamingju með daginn. Í dag kvenréttindadagurinn 19. júní og ef mér skjátlast ekki þá 109 ár liðin frá því að konur á Íslandi 40 ára og eldri hlutu kosningarétt og kjörgengi til Alþingis. Á fundinum í dag 3 varabæjarfulltrúar. Það Erla Edvardsdóttir í forföllum Sævars Birgissonar bæjarfulltrúa Framsóknar, Elín Anna Gísladóttir í forföllum Lovísu Jónsdóttir bæjarfulltrúa Viðreisnar, Hilmar Stefánsson í forföllum Ásgeirs Sveinssonar bæjarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Aðrir aðalbæjarfulltrúar hér í dag. Á boðaðri dagskrá 15 mál en í upphafi leggur forseti til að tekin verði á dagskrá með afbrigðum fundargerð 19. fundar menningar- og lýðræðisnefndar Mosfellsbæjar sem fram fór þann 4. júní en fórst fyrir að láta fylgja í boðaðri dagskrá. Sú fundargerð kæmi þá inn sem mál númer 7 á dagskrá þessa fundar. Ég bið þá bæjarfulltrúa sem samþykkja að taka þetta mál á dagskrá að gefa merki. Það 11 hendur á lofti og samþykkt samhljóða. Þá liggja fyrir fundinum í dag alls 16 mál. Þar af 7 fundargerðir til afgreiðslu, 5 almenn erindi og loks 4 fundargerðir til kynningar. Og við vindum okkur bara að fyrsta dagskrármáli sem fundargerð 1628. fundar bæjarráðs sem fram fór 7. júní síðastliðinn og á þeim fundi voru 5 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Og enginn kveður sér hljóðs hana og þá göngum við til afgreiðslu á henni og ég bið bæjarfulltrúa sem geta staðfest þessa fundargerð 1628. fundar bæjarráðs að gefa merki. Það 11 hendur samþykkt samhljóða. Þá það annað mál á dagskrá. Það fundargerð 1629. fundar bæjarráðs frá 13. júní síðastliðnum. Þar voru 5 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og við tökum hana til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem geta staðfest fundargerð 1629. fundar bæjarráðs að gefa merki. Það 11 hendur samþykkt samhljóða. Þá það 3. mál á dagskrá, fundargerð 15. fundar atvinnu- og nýsköpunarnefndar frá 4. júní síðastliðnum og þar var 1 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Og bæjarfulltrúi Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem hér undir þessu máli 1 nýsköpunarstyrkur Mosfellsbæjar. Hér 12 umsækjendur af nýsköpunarstyrk og ég langar nú bara að koma upp bara til þess að lýsa ánægju yfir því að hér 12 umsækjendur að sækja styrk sem á sér rætur hér fyrir ekki svo mörgum árum síðan þegar við Mosfellsbæjar fyrst fór að styrkja svona nýsköpun. Ekki hefur alltaf verið svona margar umsóknir, þannig að mér finnst þetta bara mjög ánægjulegt að það séu 12 umsóknir og hver annarri glæsilegri. Það auðvitað alltaf leiðilegt þegar svona frábærar hugmyndir koma fram að sé ekki hægt að leggja þeim öllum lið, en það í raun og veru eina ástæðan sem ég kem hér upp bara til þess að í raun og veru eins og kannski nefndin segir þakkar umsækjendur fyrir umsóknir og áhugann á þessum styrk. Bara frábært mál. Takk fyrir það bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls. Svo tel ég ekki vera og þá tökum við þessa fundargerð til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem geta staðfest fundargerð 15. fundar atvinnu- og nýsköpunarnefndar að gefa merki. Það 11 hendur á lofti samþykkt samhljóða. Þá við komin á 4. mála á dagskrá. Það 249. fundur umhverfisnefndar Mosfellsbæjar frá 11. júní síðastliðnum. Þar voru 3 mál á dagskrá og það opið fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel.
Forseti kemur undir liðnum 4.3. Þar talað loftgæða mæla net fyrir höfuðborgarsvæðið og þá á fund nefndarinnar komu Resource og héldu kynningu á niðurstöðum tilraunaverkefnis varðandi loftgæðamæla í Mosfellsbæ. Þegar maður skoðar þessa niðurstöður eða þessa skýrslu að þá vakti athygli mína að það verið að tala niðurstöður loftgæðamælingum á höfuðborgarsvæðinu. Það var að halda kynningu fyrir okkur í Mosfellsbæ en það voru engar niðurstöður af því hvernig loftgæðin í Mosfellsbæ eru. Og mér finnst það bara svolítið áhugavert því að við erum væntanlega að kaupa okkur þjónustu og viljum náttúrulega fá að vita hvernig þetta er. Þannig mín spurning er sú, fyrst til, og bara ég held að sé best að formar umhverfisnefndar kannski svara því, eru niðurstöður fyrir Mosfellsbæ, eru þær komnar? Mér finnst það náttúrulega bara svona prinsipmál að við fáum að sjá fyrir það sem við erum að borga fyrir. Og líka ef að það eru ekki komnar, erum við sátt við það að vera kannski aðilega verkefni að borga fyrir það ef við fáum ekki það sem við erum að kaupa. Takk fyrir. Takk fyrir það, bæjarfulltrúi. Forseti ætlar þá að gefa sjálfum sér orðið og biður varaforseta að koma og taka sæti og fá varaforseta kannski til að sitja bara þar til umræðum er lokið þessa fundagerð. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla þá að bregðast við hér undir þessum lið 4.3 og bara þakka fyrir spurningarnar og ábendingarnar því að ég verð bara að byrja á því að taka undir það sem kom fram í máli bæjarfulltrúa að ég varð persónulega fyrir dálítil vonbrigðum þegar ég sá kynninguna. Því að við sáum kynninguna ekki fyrir bara minnir að hún hafi borist frá þeim inn og sett inn á gáttina bara deginum fyrir fund og í raun vissi starfsfólk umhverfissviðs heldur ekkert innihald kynningarinnar og átti eins og við von á því að við værum að fara að fá raunverulega kynningu á niðurstöðum hér úr Mosfellsbæ. Og þessi kynning þarna var þess eðlis að það hefði verið alveg fyllilega nóg fyrir okkur að fá bara glærurnar sendar án þess að vera að fá fulltrúa frá fyrirtækjun inn og fund hjá okkur. Og til að svara spurningunni varðandi niðurstöðurnar fyrir Mosfellsbæ þá er mér ekki kunnugt að þeir séu tilbúnar. Við allavega töluðum að umhverfisnefnd fengi niðurstöðurnar sendar þegar þær væru komnar til umhverfissviðs, bara svo að við vissum af því og ekkert kannski óeðlilegt að þær fari bara svona af því að nefndirnar eru farnar í sumarleyfi að þær verði að minnsta kosti aðgengilegar fyrir bæjarfulltrúa áður en að þetta fer inn í umhverfisnefnd af því að næsti umhverfisnefndarfundur er ekki fyrir í ágúst. Já, ég ætla svo sem ekkert að vera orðlengi að þetta nefnt mikið meira en þessi loftgæða mælingar og annað slíkt verður svo tekið með inn í þá vinnu bara í loftslagsstefnuna og við töluðum að við þyrftum að fá samanteknar upplýsingar kostnað þessa verkefnis og bara hvaða kosti við höfum síðan upp á framhaldið. En því miður þá allavega við svona fyrstu sýn af þessari skýrslu að þá held ég að þetta verkefni hafi bara því miður ekki verið að skila nándar nærri því sem var verið að vonast eftir. Það eru fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið 4.3. Svo ekki þá er umræðum hann lokið og bæjarfulltrúi Örvar Jóhannsson óskar eftir orðinu og fær það. Takk fyrir, forseti. Getur bæjarfulltrúar. Ég kem hér upp undir máli þá 4.1 og í rauninni er 4.2 sama málið en þetta er 4.1 sem að ég er að nálgast hér. Það er vinna við loftslagsstefnu Mosfellsbæjar en 4. júní síðastliðinn þá átti umhverfisnefnd virkilega góðan vinnufund með ráðgjöfum frá KPMG í tengslum við áframhaldandi undirbúning vinnu við mótun loftslagsstefnu fyrir Mosfellsbæ.
og verður loftslagsstefnan mótuð á grunni sameiginlegrar loftslagsstefnu SSH. En í þessari vinnu sem nú í gangi verður sú sameiginlega stefna sniðin að rekstri Mosfellsbæjar og samfélaginu sem við búum í. Þannig að hún passi nú sem best við okkur. Og samhliða þessari stefnumótun verður svo núgildandi umhverfisstefna sem lokið var við á síðasta kjörtímabili og var mjög góð vinna sem átti sér stað og vönduð vinna sem átti sér stað við þá mótun og sú stefna verður endurskoðuð og uppfærð og svo stefnt að því að afurð þessarar vinnu allrar skili sameiginlegri umhverfis- og loftslagsstefnu fyrir Mosfellsbæ ásamt aðgerðaáætlun fyrir stefnuna og verður þá lykil áhersla lögð á mælanleg markmið og framsetningu þeirra. Það mikil samstaða í umhverfisnefndinni að það verði við áttu mjög gott íbúasamráð í þessari vinnu og sérstök áhersla lögð á samráð við ungu kynslóðina með einhvers konar útfærslu af barnaþingi á sambland af könnunum. Það hefur verið rætt meðal annars könnun í framhaldsskólanum og svo hefur verið opnað á vef Mosfellsbæjar möguleika að senda inn ábendingar og annað sem nýtist við þessa vinnu og ég hvet alla sem hafa eitthvað til málanna að leggja í þessum efnum að nýta þennan ábendingavef því fyrr sem ábendingarnar kom inn því auðveldara verður að vinna úr þeim þannig að við höfum enn betri grunn til að byggja á þegar við komum svo að fundum sem fyrirhugaðir eru í haust. En ég vildi aðeins vekja athygli á þessari vinnu og að þessi vinna bara í fullum gangi og ekki annað en hægt að segja allavega út frá minni upplifun en að umhverfisnefnd bara standi öll heilsugar á bakvið þetta verkefni. Takk fyrir. Takk fyrir. Það eru fleiri sem óska eftir að taka til máls undir lið 4.1 á fundargerð umhverfisnefndar. Svo virðist ekki vera og þá umræðum þann lið lokið. Það stendur 4.2 út af einhver vill. Svo ekki að álíta forseta umræðum þessa fundargerð sé lokið og óskar eftir að bæjarfulltrúar taki þátt í atkvæðagreiðslu þessa fundargerð til að geta samþykkt hana eins og hún liggur fyrir þessu fundi eins og það skeiða merki. Það eru 11 hendur á lofti. Og þá gef ég sæti eftir til forseta. Takk fyrir, varaforseti. Þá erum við komin að 5. máli á dagskrá þessa fundar sem er 434. fundur fræðslunefndar. Sá fundur fór fram 12. júní síðastliðinn og á dagskrá voru 6 mál og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, minna upp undir máli 5.3. Heildarendurskoðun og gjaldskrá í leikskólum Mosfellsbæjar. Langaði til þess að upp og fjalla aðeins þetta mál sem hefur rætur sínar að rekja til fundar sem að fræðslunefnd hélt með leikskólastjórum í Mosfellsbæ í lok nóvember 2022. Og ég held að öllu sé ljóst sem hafa verið að fylgjast með samfélagsumræðinu síðustu misseri að leikskólamál hafa verið mikið í umræðinu og þau eru búin að vera á krossgötum. Og það er engin ein ástæða fyrir því að sú staða er komin upp, heldur margar og það er heldur engin einföld lausn á þeirri stöðu sem er komin upp. Og hún sést meðal annars í því að það er erfitt að manna stöður á leikskólum. Hún sést í því að börn hafa ítrekkað verið send heim.
og svona skólarnir í miklum vandræðum með að veita þá þjónustu sem að þeir vilja veita og ætlast til af þeim. Og sveitarfélög hafa verið að bregðast við með ýmiss konar hætti og Mosfellsbær náttúrulega skorast heldur ekki undan þar og hefur líka verið að bregðast við. Við tókum góða ákvörðun fyrir ári síðan og innleiddum svokallaða skráningadaga sem hefur gengið afskaplega vel og orðið til þess að það hefur verið hægt að innleiða fulla styttingu vinnuvikunar fyrir starfsfólk leikskóla. Og á sama tíma stytta vinnuvikuna fyrir leikskólabörn. Og þetta verður til þess að starfsumhverfi verður meira aðlaðandi og okkur gengur betur að ráða starfsfólk. Og ánægjulegt að segja frá því að sú þróun nú þegar hafin að það gengur betur að laða að menntaða leikskólakennara nú en áður. En þetta mál og þessar tillögur sem hafa verið lagðar fram í bæjarráði og fjallað þær þar koma frá starfshóp sem var settur saman og skipaður í janúar og fékk í hendurnar dálítið umfangsmikið verkefni. Hópurinn átti að skoða almenna gjaldtöku og svona annað sem tengist gjaldskrám, enda yfirskrift málsins slík. Opnunartíma, hámarksvistunartíma, sveigjanlega vistunartíma og ýmislegt annað sem tengist leikskólamálum. Það var eins og ljóst að þegar leið á svona fyrstu vikur ársins og fyrstu mánuði að það að fara að gera miklar breytingar á gjaldskrám er ekki heppilegt núna. Og enda hafa sveitarfélögin svona axlað ábyrgð þegar kemur að gjaldskrárbreytingum með tilliti til þeirra kjarasamninga sem hafa nýverið verið samþykktir. Og þá þurfum við að skoða aðra hluti. Við þurfum að skoða hvað getum við gert annað til að gera leikskólastarfinu til góða. Og hér hafa verið lagðar fram nokkrar tillögur og til dæmis að lengja sumarleikskólann, að mögulega þurfa að sameina skóla í svokallaðan jólaskóla eins og við gerum á sumrin í Mosfellsbæ. Við lokum ekki skólanum, heldur bjóðum alltaf upp á vistun. Hér lagt til að starfsfólk leikskóla fái forgang, starfsfólk leikskóla fái niðurfellingu leikskólagjalda, að fjalla verði hámarksvistunartíma og svo líka að það verði haldið áfram að skoða gjaldskrána með tilliti til strúktúrbreytinga. Hvað getum við gert til þess að laga gjaldskrána betur að nútímanum og kannski fikra okkur frekar í þá átt að fólk borgi fyrir þá þjónustu sem það þarf og fyrir þá þjónustu sem það fær. Af því að það auðvitað ekki alveg að sama að vera með 4 ára gamalt barn eða 5 ára gamalt barn eða 1 árs gamalt barn á leikskóla. Það kostar bara mismikið og við sjáum það í gögnum hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga. Það kostar næstum því helmingi meira að vera með barn 1 árs gamalt barn í vistun eða 5 ára gamalt barn. Þannig að við þurfum að skoða þetta nánar. Við tökum ekki ákvarðanir um þetta núna en mikilvægt að þetta fái áfram skoðun í stjórnsýslunni. Og svo tillaga líka að fræðslu- og frístundasviði verði áfram farið að skoða innri þætti og skipulag með það að leiðarljósi að efla starfsumhverfi leikskólans. Til dæmis tímasetningu starfsdaga, sameiginlegt námskeiðahald, stuðnings við mannauðsmál, aukna möguleika á fræðslu, endurmenntun og stjórnundaþjálfun. Þetta eru svona tilfærslur og þetta eru áherslur. Bæjarráð vildi fá nánari útfærslu á svokölluðum hámarksvistunartíma sem var lagt fyrir fræðslunefnd og fræðslunefnd tók mjög jákvætt í að það í rauninni að tala bara að jafnaði 40 klukkustunda vistunartíma að hámarki. Það ekkert bannað og það svolítið svona mosfellska leiðin. Við reynum að halda svona fjölbreytileika þjónustunnar. Þannig að við getum sinnt þeim vel sem að þurfa á því að halda. En hins vegar finnst mér mjög mikilvægt að nýta þetta tækifæri og tala hámarksvistunartíma barna á leikskóla.
og í samhengi við allt það samtal sem við höfum átt í samfélaginu styttingu vinnuvikunar og það samtal búið að vera í gangi núna í nokkur ár. Og þá finnst mér í rauninni bara mjög áhugavert að veita því athygli að það hægt að vera með vistunartíma á leikskóla fyrir yngstu íbúan okkar í 45 klukkustundir á viku. Og persónulega finnst mér bara það ábyrgðarhluti fyrir okkur sem að störfum hér og þá sem að vinna líka í leikskólum að beina samfélaginu í þá átt að stytta vinnuviku leikskólabarna. Það hvergi eins löng vinnuvika eins og þar. Grunnskólabörn ekki 45 klukkustundir í skólanum og ekki framhaldsskólanemar heldur. Hvað þá háskólanemar. Þannig að ég hef fullan skilning á því að foreldrar þurfa að komast í og úr vinnu og skila sínu, en það getur ekki að vera á kostnað hvers sem Þannig að ég mjög ánægð með þessa tillögu og ég vona að okkur Mosfellingum takist áfram að þróa leikskólastarfið í þá átt að það veri aðlaðandi, gott og skemmtilegt að vinna á leikskólum og þannig að fólk bjóði sig fram til þeirra starfa og ef að starfsfólkinu finnst gott að vera í vinnunni þá ég alveg viss að börnin fá góða þjónustu og þeim líður vel í skólanum. Þannig að mér langar bara að þakka starfsfólki fræðslu- og frístundasviðs fyrir þessa vinnu. Við fáum þarna mjög góða skýrslu, góða samantekt á stöðunni sem hún benda bæjarfulltrúum líka á miklar upplýsingar sem að finna á heimasíðu Sambands íslenskra sveitarfélaga og þar sem að Mosfellsbær kemur ekki alltaf vel út í samanburði við aðra og við þurfum að taka því alvarlega og við þurfum að vinna í þessu og taka bara eitt skref í einu til þess að vinda svona ofan af þeirri spennu sem var komin í leikskólastarfið. Þar sem þau voru að reyna að stytta vinnuvikuna án þess að skerða þjónustu og án þess að gera neinar aðra breytingar, það var ekki að virka. Þannig að það var að taka til einhverja annarra ráðstafana. Og það hefur tekist bara mjög vel. Það eru 80% barna sem að nýta sér ekki skráningatímana. Þannig að þeirra 80% barna styttra í leikskólanum núna en þau voru áður. En þau sem þurfa á því að halda fá þjónustuna. Og það svona Mosfellska leiðin og ég held að það sé bara eitthvað sem sé bara mjög jákvætt að kvitta upp á og líka jákvætt að eiga samtal við foreldra í sveitarfélöginu á þeim nótum. Takk. Takk fyrir það, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið. Svo tel ég ekki vera en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. En enginn kveður sér hljóðs. Bæjarfulltrúi Aldís, gjör svo vel. Getur forseti nokkur orð líka mál 5.5. Endurskoðun á skóla- og frístundaakstri. Þetta svona ákveðið framhaldsmál líka sem búið að vera að vinna í fræðslunefnd sem lítur að því að gera breytingar á skólaakstri. Við höfum verið stækkandi sveitarfélag og það svona eitt og annað sem gott að endurskoða tilliti til breytingar sem hafa orðið meðal og við höfum í rauninni breytt reglunum okkar þannig og erum í rauninni að taka út skólaakstur þar sem það hægt. Auðvitað ekki upp í dal þar sem það bara þannig aðstæður en við búum í miklu þéttbýli á höfuðborgarsvæðinu og hér hefur verið mikil þróun á göngustígum og almenningssamgöngum. Við erum núna rekum 4 grunnskóla en ekki bara 1 eins og var í gamla daga þegar þessum akstri var komið á. Þannig að það var mikil þörf á því að endurskoða þetta og nú erum við að taka næsta skref í þessu og ég ætla að nota tækifærið og nefna að þegar við fórum líka í þessa vinnu að þá var það ekkert endilega með það að leiðarljósi að taka þá peninga sem myndu sparast og setja þá í eitthvað allt annað, heldur að þeir færu í að halda í rauninni að bæta þá almenningssamgöngur.
Þannig að því sé haldið til haga. Við erum ennþá í þessu samtali við Strætó, við viljum bæta aksturinn hérna innanbæjar og eftir því hefur verið ítrekað kallað og það er ennþá verið að vinna í því og búið að senda inn beiðni til Strætó til dæmis að gera úrbætur á akstrinum upp í Leirvogstungu sem yrði mikið til bóta en þarna erum við þá allavega svona komið með reglur sem eru sambærilegar og gengur og gerast á höfuðborgarsvæðinu. Og þarna erum við bara að leggja áherslu á lýðheilsu, umhverfismál og líka auðvitað rekstur. Að við getum ekki staðið fyrir því að hér keyri 2 rútur á eftir hvor annari allan daginn, heldur við þurfum að gera þessar breytingar. Annað sem ég ætla að vekja athygli á að það er að þetta samstarf við Aftureldingu umsjón á frístundabílnum. Það er líka fyrirkomulag sem hefur virkað vel annars staðar og á að gera svona ákveðna tilraun með í vetur. Afturelding tekur að sér umsjón frístundabílsins og mannar hann til dæmis í fylgd með börnunum og hefur til þess starfsfólk. Þannig að það verður bara mjög spennandi að sjá hvernig tekst til með það. Takk fyrir það, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin er þó opinn fyrir umræðu að öðru leyti. Enginn kveður sér hljóðs aðra liði og tökum fundargerðina þá til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem geta staðfest fundargerð 434. fundar fræðslunefndar Mosfellsbæjar að gefa merki. Eru ekki allir með? 11 hendur á lofti, samþykkt samhljóða. Þá er það 7. mál á dagskrá, það er skipulagsnefnd Mosfellsbæjar 613. fundur sem fór fram 14. júní síðastliðinn. Þar voru 9 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Helga, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hér undir máli 6.7 sem er umferðaröryggisáætlun Mosfellsbæjar. Á fundinum var kynnt skýrsla umferðaröryggisáætlun Mosfellsbæjar árið 2024. Farið var yfir stöðumat sveitarfélagsins og greiningarvinnu sem liggur fyrir og tillögum að aðgerðaáætlun. Í umferðaröryggisáætlun er mörkuð stefna sveitarfélagsins til næstu 5 ára og markmið áætlunarinnar er að greina stöðu umferðaröryggis og hvaða vandamál bæri stendur frammi fyrir, skoða orsakir og umfang slysa og skapa grunn að aðgerðaáætlun, setja fram aðgerðaáætlun sem er liður í því að fækka slysum og auka lífsgæði bæjarbúa sem og annar sem ferðast bæinn. Móta heildarsýn fyrir Mosfellsbæ varðandi umferðaröryggismál. Í október í fyrra auglýsti Mosfellsbæjar á heimasíðu sinni eftir ábendingum frá íbúum hvernig bæta mætti umferðaröryggi í sveitarfélaginu. Auk þess sem fulltrúar Mosfellsbæjar, skólana, lögreglu, ungmennaráðs, vegagerðarinnar og fleiri aðilar hafa haft aðkomu að áætluninni. Á síðasta fundi skipulagsnefndar var samþykkt að fela ráðgjöfum og umhverfissviðið áframhaldandi vinnumáls og klára aðgerðaáætlun í samræmi við umræður. Vil ég hér nýta tækifærið og nefna að mál sem þetta er tilvalið að mínu mati til umræðu á íbúafundi, að vera með íbúasamráð varðandi málaflokkinn. Gefum íbúum Mosfellsbæjar tækifæri á að koma saman og ræða þessi mikilvæg mál, umferðaröryggi okkar nærumhverfi. Því það er við íbúar sem þekkjum nærumhverfi okkar best og það er með fulli virðingu fyrir þekkingu, færni og hæfni sérfræðinga í málaflokknum. Takk fyrir. Takk fyrir það, bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo tel ég ekki vera, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Og enginn kveður sér hljóðs hana að öðru leyti og þá tökum við fundargerðin til afgreiðslu
og ég bið bæjarfulltrúa sem geta staðfest fundargerð 613. fundar skipulagsnefndar Mosfellsbæjar gefa merki. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða. Takk fyrir það. Þá erum við komin að 7. mál á dagskrá sem fundargerðin sem var tekin hér inn með afbrigðum í upphafi. Það fundargerð 19. fundar menningar- og lýðræðisnefndar frá 4. júní síðastliðnum og þar voru 2 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þessa fundargerð og við tökum hana þá til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem geta staðfest fundargerð 19. fundar menningar- og lýðræðisnefndar að gefa merki. Það eru 11 hendur samþykkt samhljóða. Þá höfum við lokið afgreiðslu allra fundargerða sem þess krefjast á þessum fundi. Þá komið að almennum erindum og þar þá 8. mál á dagskrá fundarins kosning forseta og 1. og 2. varaforseta bæjarstjórnar Mosfellsbæjar 2024 til 2025 og það þá hér tillaga að Örvar Jóhannsson bæjarfulltrúi B-lista Framsóknar gegni embætti forseta bæjarstjórnar til 1 árs frá og með næsta fundi bæjarstjórnar. Eru aðrar tillögur? Svo ekki og telst bæjarfulltrúinn réttkjörinn í embætti forseta til 1 árs og forseti vill í framhaldi af því þakka traustið fyrir áframhaldandi starfi hér. Og þá það tillaga í stöðu 1. varaforseta. Það tillaga að Anna Sigríður Guðnadóttir bæjarfulltrúi S-lista Samfylkingar verði 1. varaforseti bæjarstjórnar til 1 árs frá með næsta fundi bæjarstjórnar. Eru aðrar tillögur? Svo ekki og telst hún réttkjörinn 1. varaforseti. Og þá það tillaga annan varaforseta og það tillaga að bæjarfulltrúi Dagný Kristinsdóttir bæjarfulltrúi L-lista Víðar Mosfellsbæjar verði annar forseti bæjarstjórnar til 1 árs frá með næsta fundi bæjarstjórnar. Eru aðrar tillögur? Svo ekki og telst hún þá réttkjörinn annar varaforseti. Og þá það 9. mál á dagskrá og það kosning bæjarráðs til 1 árs í samræmi við samþykktir og það þá tillaga og ég fórst að lesa upp tillögu bara yfir alla aðalmenn fyrst, svo varamenn og svo áheyrnarfulltrúa og varaáheyrnarfulltrúa og þá tillaga að aðalmenn verði Halla Karin Kristjánsdóttir B-lista formaður, Anna Sigríður Guðnadóttir S-lista varaformaður og aðrir aðalmenn verði Lovísa Jónsdóttir C-lista, Ásgeir Sveinsson D-lista og Rúnar Bragi Guðnason D-lista. Fundarhlé, það beðum fundarhlé og við verðum við því. Við höldum þá áfram hér eftir stutt fundarhlé með 853. fund bæjarstjórnar Mosfellsbæjar. Við erum á liðnum á 9. mál á dagskrá sem kosning bæjarráðs til 1 árs
og forseti byrjaði að lesa upp ranga tillögu, þannig að við byrjum bara eitthvað nýtt á tillögu bæjarráði og þá tillaga að aðalmönnum Halla Karen Kristjánsdóttir B-lista formaður, Lovísa Jónsdóttir C-lista varaformaður, aðrir aðalmenn verði Anna Sigríður Guðnadóttir S-lista, Ásgeir Sveinsson D-lista og Rúnar Bragi Guðlaugsson D-lista. Eru aðrar tillögur að aðalmönnum? Svo ekki og teljast þau þá rétt kjörin til 1 árs í bæjarráð og þá tillaga að varamönnum. Það þá Aldís Stefánsdóttir B-lista, Ólafur Ingi Óskarsson S-lista, Valdimar Birgisson C-lista, Jana Katrín Knútsdóttir D-lista og Helga Jóhannesdóttir D-lista. Og eru aðrar tillögur að varamönnum í bæjarráð? Svo virðist ekki vera og teljast þau þá rétt kjörin sem varamenn til 1 árs. Þá tillaga áheyrnarfulltrúa og það hér tillaga að aðal áheyrnarfulltrúi verði Dagný Kristinsdóttir L-lista. Eru aðrar tillögur? Svo virðist ekki vera og telst hún þá rétt kjörin áheyrnarfulltrúi í bæjarráði til 1 árs og tillaga að vara áheyrnarfulltrúa Guðmundur Hreinsson L-lista. Eru aðrar tillögur? Svo virðist ekki vera og telst hann þá rétt kjörin vara áheyrnarfulltrúi til 1 árs. Þá höfum við lokið við liðin kosningu bæjarráðs. Þá það 10. mál á dagskrá og það sumarleyfi bæjarstjórnar Mosfellsbæjar 2024 og það liggur fyrir svohljóðandi tillaga sumarleyfi bæjarstjórnar frá 20. júní til og með 13. ágúst 2024 með vísan til 14. greinar sveitarstjórnarlaga, samanber og 4. málsgrein 8. greinar samþykktar stjórn Mosfellsbæjar. Og þá þessi tillaga opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs hana og þá tökum við tillöguna til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa tillögu sumarleyfi bæjarstjórnar sem að gefa merki. Það eru allar 11 hendur á lofti og tillagan samþykkt samhljóða. Og þá komið að 11. mál á dagskrá sem kosning í nefndir og ráð og það eru hér nokkrar tillögur breytingar í nefndum og forseti les þá upp tillögur í heild fyrir hverja nefnd fyrir sig að öllum breytingum. Og fyrst þá tillögur að breytingum í atvinnu- og nýsköpunarnefnd. Það fyrst tillaga að Rúnar Már Jónatansson C-lista verði aðalmaður í stað Ólafs Inga Óskarssonar S-lista. Svo tillaga að Guðrún Þórarinsdóttir C-lista verði varamaður í stað Önnu Sigríðar Guðnadóttur S-lista. Svo tillaga að Ólafur Ingi Óskarsson S-lista verði áheyrnarfulltrúi í stað Rúnars Más Jónatanssonar C-lista. Þá kemur tillaga að Anna Sigríður Guðnadóttir S-lista verði vara áheyrnarfulltrúi í stað Guðrúnar Þórarinsdóttur C-lista. Svo tillaga að Hilmar Tómas Guðmundsson B-lista verði varamaður í stað Rúnars Þórs Guðbrandssonar B-lista. Og þá tillaga að Guðfinna Birta Valgeirsdóttir L-lista verði áheyrnarfulltrúi í stað Kristínar Nönnu Vilhelmsdóttur L-lista. Og svo tillaga að Kristín Nanna Vilhelmsdóttir L-lista verði vara áheyrnarfulltrúi í stað Guðmundar Hreinssonar L-lista. Eru aðrar tillögur varðandi skipan í atvinnu- og nýsköpunarnefnd? Svo virðist ekki vera og teljast þá þessar tillögur samþykktar. Þá eru það tillögur að breytingum í fræðslunefnd. Þar fyrst tillaga að Elín Árnadóttir S-lista verði aðalmaður í stað Elínar Önnu Gísladóttur C-lista og þá tillaga að Elín Eiríksdóttir S-lista verði varamaður í stað Valdimars Birgissonar C-lista. Þá tillaga að Elín Anna Gísladóttir C-lista verði áheyrnarfulltrúi í stað Elínar Árnadóttur S-lista og svo tillaga að Valdimar Birgisson C-lista verði vara áheyrnarfulltrúi í stað Elínar Eiríksdóttur S-lista.
Eru aðrar tillögur fyrir breytingar í fræðslunefnd? Svo virðist ekki vera og teljast þau þá rétt kjörin. Og þá er það íþrótt- og tómstundanefnd. Þar er ein tillaga og hún það er tillaga að Árni Jónsson L-lista verði varaáheyrnarfulltrúi í stað Vilhelmínu Evu Vilhjálmsdóttur L-lista. Eru aðrar tillögur? Svo virðist ekki vera og hann réttkjörinn varaáheyrnarfulltrúi í íþrótt- og tómstundanefnd. Þá erum við komin að menningar- og lýðræðisnefnd. Þar fyrst tillaga að Anna Sigríður Guðnadóttir S-lista verði aðalmaður í stað Kjartans Jóhannesar Haukssonar C-lista og þá tillaga að Þórarinn Snorri Sigurgeirsson S-lista verði varamaður í stað Elínar Önnu Gísladóttur C-lista. Svo tillaga að Kjartan Jóhannes Hauksson C-lista verði áheyrnarfulltrúi í stað Önnu Sigríðar Guðnadóttur S-lista og þá tillaga að Elín Anna Gísladóttir S-lista verði varaáheyrnarfulltrúi í stað Þórarinn Snorra Sigurgeirssonar S-lista. Nei, þarna var nú já, það Elín Anna Gísladóttir C-lista ásakið verði varaáheyrnarfulltrúi í stað Þórarins Snorra Sigurgeirssonar S-lista og þá tillaga að Erla Edvardsdóttir B-lista verði fyrsti varamaður og það eru fleiri tillögur. Svo virðist ekki vera og teljast þau þá rétt kjörin í menningar- og lýðræðisnefnd. Þá er það skipulagsnefnd. Þar fyrst tillaga að Guðmundur Hreinsson verði áheyrnarfulltrúi í stað Hauks Arnar Harðarsonar L-lista og svo tillaga að Haukur Örn Harðarsson L-lista verði varaáheyrnarfulltrúi í stað Mikaele Rebora L-lista. Eru aðrar tillögur? Svo virðist ekki vera og teljast þeir þá réttkjörnir í skipulagsnefnd. Þá er það umhverfisnefnd. Þar fyrst tillaga að Reynir Matthíasson C-lista verði aðalmaður í stað Ómars Ingþórssonar S-lista og þá tillaga að Ölvir Karlsson C-lista verði varamaður í stað Önnu Sigríðar Guðnadóttur S-lista og svo tillaga að Ómar Ingþórsson S-lista verði áheyrnarfulltrúi í stað Reynis Matthíassonar C-lista og svo tillaga að Anna Sigríður Guðnadóttir S-lista verði varaáheyrnarfulltrúi í stað Ölvis Karlssonar C-lista. Eru aðrar tillögur? Svo virðist ekki vera og teljast þau þá réttkjörin í umhverfisnefnd og svo hér tillaga að einni breytingu í velferðarnefnd. Það tillaga að Dögg Harðardóttir L-lista verði áheyrnarfulltrúi í stað Dagnýjar Kristinsdóttur L-lista. Eru aðrar tillögur? Svo virðist ekki vera og hún á réttkjörin í velferðarnefnd. Og svo það kosning í stjórn Strætó til 2 ára og það tillaga að Lovísa Jónsdóttir C-lista verði aðalfulltrúi og tillaga að Örvar Jóhannsson B-lista verði varafulltrúi. Eru aðrar tillögur? Svo virðist ekki vera og teljast þau réttkjörin í stjórn Strætó. Þá komið að kosning í stjórn Sorpu BS til 2 ára og það tillaga að Aldís Stefánsdóttir B-lista verði aðalfulltrúi og tillaga að Sævar Birgisson B-lista verði varafulltrúi. Eru fleiri tillögur? Svo virðist ekki vera og teljast þau réttkjörin í stjórn Sorpu BS. Og þá telst mér til að þessum lið, kosningi nefndir og ráð, sé lokið. Eru nokkrar athugasemdir við það? Er ég að gleyma einhverju? Nei. Þá erum við komin að 12. máli á dagskrá. Forseti þarf að opna hér ríkiskjal. Já, það númer 12 núna eftir af því að bættist mál inn. Forseti, má ég fá stutt? Já, beðið fundarhlé, við verðum með því.
Þá höldum við áfram með þennan bæjarstjórnarfund og við erum komin að 12. máli á dagskrá og það beiðni lausn frá setu sem varamaður í bæjarstjórn og þar óskar Arna Björk Hagalinsdóttir varabæjarfulltrúi D-lista eftir lausn frá setu sem varamaður frá og með 13. júní síðastliðnum og til loka kjörtímabils. Og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja þessa lausn að gefa merki. Það eru 11 hendur á lofti, samþykkt samhljóða og forseti vill þá þakka Örnu Björk fyrir samstarfið á vettvangi bæjarstjórnar. Þá það 13. mál á dagskrá. Já, við höfum lokið þá afgreiðslu almennra erinda og komin að fundargerðum til kynningar. Og þar þá 13. mál á dagskrá þessa fundar fundargerð 948. fundar stjórnar Sambands íslenskra sveitarfélaga og fundargerðin opin fyrir umræðu. Og enginn kveður sér hljóðs hana og fundargerðin því lögð fram. Og þá það 14. mál á dagskrá sem fundargerð 579. fundar stjórnar Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin því lögð fram. Þá það 15. mál á dagskrá sem fundargerð 497. fundar Sorpu BS og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla að fá leyfi forseta til að tala fundargerðina í heild sinni. Gjörðu svo vel. Og það var aðalega nú þéttur gagnabakki sem fylgir þessari fundargerð og það aðalega svona tvennt sem ég langaði að vekja athygli á. En það fjórða mál á dagskrá þessa fundar. Þar lagt til eða samþykkt að framkvæmdastjóri haldi áfram viðræðum við aðila stofnun á undirbúningsfélagi vegna hátæknibrennslu. Og það fylgir þarna minnisblað með og gert ráð fyrir að svona undirbúningsfélag yrði starfandi í 2 til 4 ár. Þetta náttúrulega mjög stórt mál sem við eigum eftir væntanlega að ræða meira. Ég hef svona komið allavega nokkuð sinnum og nefnt þetta. En það nýkomin skýrsla sem ég hvet ykkur til að kynna ykkur þar sem var verið að bera saman ákveðna kosti. Annars vegar kosti þess að byggja eina bræðslu hér á höfuðborgarsvæðinu, svona í stærri kantinum, eða 2 minni, eina hér og eina á Norðurlandi. Og það var afgerandi í skýrslunni að þessi A-leið, það að byggja eina svona það 140.000 tonna brennslu á Helguvíkursvæðinu væri fýsilegasti kosturinn. Og til þess að taka þetta áfram þá þarf náttúrulega að skoða þetta betur og fjalla fjármögnun og annað og rekstrarfyrirkomulag og það hafa aðilar eins og umhverfis orku- og loftslagsráðuneytið, Kalka, SF og HS Orka lýst yfir áhuga á að taka þátt í stofnun svona undirbúningsfélags og hafa óformlega viðræður átt sér stað það og sjálfsagt ekki verið að taka neina ákvörðun hér, heldur bara heimila framkvæmdastjóra Sorpu að halda þessu samtali áfram. Síðan ansi áhugavert minnisblað líka frá framkvæmdastjóra Sorpu til umhverfis orku- og loftslagsráðherra og bæjarstjórana á höfuðborgarsvæðinu sem undir yfirskriftinni árangur að aðgerðum Sorpu árið 2023. Þá verið að taka saman þann árangur sem hefur orðið að þessum breytingum sem Sorpa réðst í árum 2023 sem voru nú ekkert litlar. Það þessi sérstaka söfnun á matarleifum og svo var bann við urðun á lífrænum úrgangi í Álfsnesi og útflutningur á blönduðum úrgangi til orkuvinnslu. Og
ég vek athygli á þessu að því að sérstaklega þetta tvennt síðast nefnda skiptir okkur Mosfellinga alveg gríðarlega miklu máli. Það sé bannað að urða lífrænt í Álfsnesi og að það sé farið að flytja út blandaðan úrgang til orkuvinnslu, minnkar magn til urðunar í Álfsnesi 90%. Við samþykktum hérna á síðasta ári viðauka við eigendasamkomulag sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu og eigenda Sorpu áframhaldandi urðun í Álfsnesi á þessum forsendum. Og mér finnst mikilvægt að halda því til haga að það breytir ekki verkefninu sem að svona halda við þessum urðunarstað og í rauninni glíma við þau eftirköst sem eru eftir 30 ára urðun á svæðinu. Þannig við megum ekki gleyma því að við erum að gera gríðarlega miklar breytingar en engu að síður þetta verkefni að svona minnka eða lágmarka lyktarmengun frá svæðinu og það til dæmis mjög viðkvæmt fyrir hita og var þarna bruni fyrir ekkert svo löngu síðan og ég tók nú eftir því á samfélagsmiðlum að bæjarstjórn Mosfellsbæjar var gagnrýnd fyrir að framlengja þessari heimild en auðvitað þetta ekki tilkomið vegna þeirra heimildar. Viðkvæmni svæðisins tilkomin vegna 30 ára urðunar. Þannig að mér finnst bara mjög mikilvægt að halda því til haga. Það búið að taka gríðarlega stór skref og Álfsnes og ásýnd þess mun taka miklum breytingum á næstu árum og misserum. Og mjög ánægjulegt að sjá hvað nú þegar búið að breytast mikið. Þannig að þetta ágætis minnisblað og bara að ráðgeta að svona, ég veit að bæjarfulltrúar fá gríðarlega mikið af gögnum til þess að lesa og kynna sér en þannig mig langaði bara til þess að benda á þetta og kannski bara að lokum að benda á það að aðalfundur Sorpu verður haldinn í húsakynnum félagsins á morgun 20. júní klukkan 4. Þannig að það eru þið að sjálfsögðu velkomin. Takk fyrir þessa yfirferð, Frúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þessa fundargerð. Svo tel ég ekki vera og fundargerðin því lögð fram. Og þá erum við komin að 16. máli á dagskrá þessa fundar sem fundargerð 498. fundar stjórnar Sorpu BS og fundargerðin opin fyrir umræðu. Og enginn kveður sér hljóðs hana og fundargerðin því lögð fram. Ekki eru fleiri mál á dagskrá þessa fundar og eins og kom fram fyrr í dagskrá þá hefur verið samþykkt sumarleyfi bæjarstjórnar og ég þakka þá fyrir fundinn og samstarfið í vetur og vona bæjarfulltrúar, starfsfólk Mosfellsbæjar sem og allir íbúar Mosfellsbæjar hafi það sem best í sumar. Næsti fundur bæjarstjórnar Mosfellsbæjar fer fram miðvikudaginn 14. ágúst næstkomandi klukkan 16:30 að loknu sumarleyfi bæjarstjórnar. Til fundarins verður boðað með dagskrá. Ég segi fundi slitið klukkan 17:29.